ɣef tura, nehder ɣef lgirra, nehder ɣef yimjahden, nehder ɣef ccuhada. Yah, anta teẓram d acu tadwant i d-yeggran ass-agi? Anda i ijuhed Muḥ Welḥaǧ, anda i ijuhed Ḥmiruc, anda i ijuhed ccuhada. Yah, anta teẓram d acu tadwant d acu i yuɣen ass-agi? Lkarita. Ur teqqim tgazma, ur yeqqim ugerbi. Zeɛma ttruḥun-d la randonnée, rran Akfadu d aḍummu, ur tuminem ara, ruḥ ad twalim. Ɣaḍen-iyi lḥal. Akfadu sraɣ-t i cchur imezwura fi tefra lgirra. Sraɣ Akfadu amek yella. Ass-agi, ass-a werɛad ad truḥeḍ. Ḥaca ad yesruy. Sneqseɣ-as aɣzi i usefru. Sneqseɣ-as aɣzi i usefru, imi s-ɛawdeɣ lemtel. Sneqseɣ-as aɣzi i usefru, imi s-ɛawdeɣ lemtel. Yuɛer-aɣ ad tt-id-nessefru. Ad tt-nessefru tgi leḥṣan. Ddiɣ-as si lebɣi umikru, ula d wi ɛeẓgen ar sisen. Ayen Akfadu yettru, kul lweḥc deg-s yerwel, ihujer ula d bururu, yeqqim-d ibki yemxel. Ihujer ula d bururu, yeqqim-d ibki yemxel. Ass-agi ay atmaten, ibkan ttaken-asen ddexxan, ttaken-asen kul hebyen i yibkan deg Ukeffadu, d ayen i ẓriɣ nekki, d ayen i walaɣ nekki. Ur d-yeggri wara umezruy deg Ukeffadu, anda i ijuhed Ɛmiruc, Muḥ Welḥaǧ, d ccuhada. Allah ɣaleb. Awal ẓẓayen deg usefru, rriɣ-t lmizan yeclex. Awal ẓẓayen deg usefru, rriɣ-t lmizan yeclex. Yenna-d yiwen d amyaru, wissen amek i ttargun yifrax. Asteqsi-w amezwaru, ma zedgit lǧal n lewsax? Asteqsi-w aneggaru, ma s wakal i bnant ccmax? Win yeḍsan ḥader ad ten-iru, d ṣṣeḥ mačči d akellax. Seksu isem-is yettfuru, lbab-is ad yellexlax. Am yir tagmat d aɣurru, am yir tabada sellex. Tirrugza tenzat luṛu, abrid umeɣbun isax. Ma yettɛeggiḍ bururu, ma yettɛeggiḍ bururu, bab n nnuba ad yemrarax. Taqsiṭ tuɣal d asefru, taluft i tmasit, taluft-ik d netta acu. Ufiɣ tameɣbunt tettru. Ufiɣ tameɣbunt tettru, leɛqed n zzwaǧ yettwafsex. Ɛsam-ik a Uḥiṭus. Ufiɣ tameɣbunt tettru, leɛqed n zzwaǧ yettwafsex. Tanemmirt-nwen.